Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi di Showroom Japos Channel. Baik bos-bosku, salam sehat, salam sejahtera, salam bahagia. Mudah-mudahan bos-bosku dalam keadaan bahagia sejahtera. Terima kasih. Tidak perlu babi bu, langsung aja. Saya di sini akan menjelaskan seperti apa sih Vios Limo X Taxi. Baik, kita lanjut aja, Mas Dwi. Ini tahun 2015. 14. Jangan lupa di subscribe. Oke. Jadi warnanya abu-abu ya. Ya. Seperti apa ya? Selama ini saya sepintas doang. Sekarang kita bahas dalamnya seperti apa, mesinnya seperti apa, akan saya jelaskan. Jadi saya tidak bahas kemana-mana. Kita lihat bareng-bareng. Oke. Kita lihat, dan ini hanya sebatas sepengetahuan saya. Maaf, saya orang awam, tapi saya akan berusaha sedetil mungkin. Nah, baik Mas Dwi, kita lanjut. Kita masuk aja Mas Dwi. Nah, ini Ada apa Pak Sigit? di sini ada namanya setirnya, ini tidak grepes ya, kalau bahasa Indonesianya apa ya? Tidak kompal. Ah, Kompal bahasa Indonesia bukan Pak? ya kumpal lah pokoknya itu. Ya. Ini dinormalkan kembali top startnya ya, top startnya. Nah ini dinormalkan kembali dan speedometernya udah di sini. Nah, jadi bukan di tengah ya, udah kayak spot ya di sini. Ini yang generasi ketiga. Nah ini untuk pengoperasian AC-nya, blowernya atau tingkat dinginnya di sini. Ini lubang-lubang kisi-kisinya AC-nya. Dan ini udah double airbag, artinya dua ya, satu di setir, satu di sini. Ada double airbag di sini. Nah ini lampu tengahnya oke. Nyala ya? Nyala, lampu tengah ada oke. Bisa ditoel, bisa dinyalain dengan saklarnya gitu. Ini. Jadi mobil ini safety banget, karena apa ya, bisa untuk ke depan. Kalau untuk maju mundurnya itu bisa. Jadi ini prosesnya ya. Nah, ini manual ya, manual, persnelingnya itu manual biasa. Ini handrem biasa, dan mobil ini cc-nya 1500. Nah, 1500. Door trimnya seperti ini. Door trimnya pakai engkol. Bisa di-upgrade ke power window. Central lock otomatis, kalau jalan dia udah kunci. Jadi beda ya central lock sama power window. Door trimnya mulus nih Mas Dwi. Bos, di sini ada pegangan untuk nutupnya, dan ini speakernya ada di sini. Nah, biasa kita engkol. Nah, naik Berfungsi ya? Berfungsi. Terus ini untuk pengoperasian mirror spionnya pakai ini nih, apa ini, cute ya. Nih, ininya single din ya, aslinya single din. Bisa di-upgrade ke double din, artinya TV, baik yang Android, baik yang 10N, yang 7N bisa. Kalau yang 21N mohon maaf, nanti tertutup nih. Biasa untuk kaca, untuk lihat ke depannya di sini tertempel rapi. Oke, semua normal. Nah untuk joknya Mas Dwi, Joknya kenapa Pak Sigit? joknya ini original ya, joknya original. Jadi jok ini kalau saya tekan pasti cepat balik, artinya busanya busi original. Kayak Jadi, kulit bayi ya Pak ya? iya. Ini tidak ada yang bolong. Apabila menemukan yang bolong, saya bersedia untuk ganti yang bagus, original. Dan ini yang posisi belakangnya Mas, ada dua yang belakangnya. Nah, tadinya platnya kuning ya, angkutan umum, Oke. taksi. Nah, ini juga kalau ada yang bolong boleh komplain ke saya ganti.
Ini originalnya. Nah, sama door trimnya sama. Nah, oke. Dan ini peleknya seperti ini. Peleknya kaleng. Ini ringnya 14. Ya, aslinya. Nah, kita lihat dari belakang Mas Dwi. Ini logo Toyotanya aslinya. Nah, ini catnya emang tadinya biru, kita cat. Nah, ini tempelan, emblem namanya. Yos tipe G atau TRD seperti itu bisa. Siap. Lampunya original, tidak ada ngembun, tidak ada gompal. Di sini mulus. Ya, pajaknya otomatis hidup. Atas nama PT. Nah, antenanya ini aslinya. Ini antena asli. Apabila mau diganti dengan yang sirip hiu, itu tidak ada namanya kebocoran. Karena seperti ini Mas. Kita lihat. Ini tinggal putar ini, karena ini lama nggak dibuka ya, agak serak ya kan. Ini diputar, nanti kebuka. Jadi nanti si sirip hiu itu kan ada baut sama komponen ya. Tinggal di sini, terus kita tempel yang trimnya kita klotok, tempel seperti itu. Ini originalnya. Jadi ini bukan dicopot semua, yang dicopot yang ini doang nih, sebatas ini ke atas. Pelaksananya seperti itu. Nah, ini spion biasa. Apabila diganti retract, ini akan dicopot, dalamnya dikasih mesin. Jadi bukan beli satu bendel gini, bukan. Kita kasih mesin, terus ini kita coak, kita kasih lampu, mirror main, otomatis ini biasanya ditutup. Nah, nutup namanya sen ini, sen fender ini. Biasanya tidak asal semerta-merta di sini aja yang dicat. Ditutup, dilas, dijempul, dipoksi. Yang dicat tuh satu panel ini. Spakbor ya? Ini satu panel. Ini sen fender namanya ya. Nah, satu panel kanan kiri cukup 500.000. Dan pindah ke sini sennya, jadinya namanya spion retract. Yang main ininya sama mirrornya, ini bisa ngelipat, mirror bisa main, spion retract begitu. Baik, lanjut ke sini. Ini bentuk depannya ya seperti ini standar, tidak di upgrade, tidak pakai body kit. Platnya juga tidak pakai frame. Nah, logo Toyota oke. Ini grill kumisnya, nah ini grill besarnya. Ini bisa silver, bisa hitam. Kalau yang chrome itu namanya udah masuk upgrade. Tapi kalau silver atau hitam gratis, tetap dari SOP perusahaan. Kita buka, kita lihat. Nah, ini sisi ruang mesin ya, atau ruang kerja mesin seperti ini. Ini namanya apron. Apron ini kalau keriput berarti tabrak kanan, kalau sisi kanan. Kalau sisi kiri keriput berarti tabrak sisi kiri. Nah, orang biasanya lihat ini Mas Dwi. Agak ke bawah Mas Dwi. Nah, ini tanduk. Tanduk ini sebenarnya dilas sama bodi ini nih. Jadi bukan dibaut. Jadi kalau nabrak depan otomatis ini bengkok. Sudah otomatis. Jadi untuk menandakan ini lakanya seberapa, kalau memang ada laka, di sini Mas Dwi. Ini ya, karet ini bisa lepas. Ini sebenarnya karet ya, tuh karet. Oke. Nah, terus ini di sini udah VVT-i, artinya dual VVT-i. Sistem pengoperasiannya mesin dual VVT-i, artinya untuk mengendalikan semua kemampuan mesin, irit dan enggaknya seperti itu. Jadi udah dual VVT-i. Oke, kalau dinamo ampernya biasalah, engine mountingnya ini engine mounting atas, ada juga engine mounting bawah, tidak kelihatan. Ini untuk throttle-nya, ini throttle-nya biasanya jarang bermasalah, kecuali dicopot dipasang, mungkin ada yang ketinggalan atau longgar. Tapi kalau jarang dipasang, jarang dicopot, biasanya nggak ada masalah. Nah,
akinya ini biasanya akinya yang bagus itu 12 volt 50A 470A biasanya ya. Ini standarnya dikonek semua normal, aki normal semua normal seperti itu. Kalau ini sudah ngadat, semua akan ngadat karena tidak maksimal. Baik starternya, kalau mau starter, nah itu kendala dari aki. Kalau udah lebih baik ganti daripada repot di jalan. Itu. Ya mungkin bos-bosku di luaran sana lebih paham daripada saya. Ini sebatas kemampuan saya untuk menjelaskan ke bos-bosku. Apabila ada kekurangan, mohon maaf. Lebih realnya datang ke Puja Pos Ciledug. Kita lihat bareng-bareng, kita pilih bareng-bareng bosku minat yang mana. Oke bos-bosku, salam sehat, salam sejahtera, salam bahagia. Sampai sini dulu. Terima kasih, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.